Ya comenzaron las celebraciones por el 250 aniversario de la Marina y del Navy de los Estados Unidos. El río Delaware fue testigo de un desfile de barcos para conmemorar los 250 años de servicios de ambas instituciones. Este es el comienzo de una semana de celebración que comenzó alrededor de las 8 de la mañana. Los barcos están atracados en ambos lados del río Delaware, en Filadelfia y Camden. Las visitas guiadas gratuitas para el público comienzan mañana. Ya sabe, si está interesado, no se lo puede perder.